Конкурс өз этапта муниципаль, төбәк һәм республика кимәлендә үтә. Был сараның максаты башҡорт халҡының рухи ҡиммәттәрен, телде, мәҙәниәтте һаҡлаусы өлгөлө ғаиләләрҙе асыҡлау. Ҡалала һайлап алыу туры декабрҙың башында уҙҙы. Унда беҙҙең ҡалабыҙҙың иң актив 8 ғаиләһе сығыш яһаны. Баһалама ағзаларының йомғаҡтары буйынса Хасановтар ғаиләһе зона этабына үтте. Гран-при яуланылар. Төбәк этабында ярышасаҡ Хәсәновтар ғаиләһе сараға етди әҙерләнә. Әлеге ваҡытта улар сценарий әҙерләй, костюмдар тектерә, ғаиләләре хаҡында видео яҙмалар төшөрә. Нимәләр әҙерләйбеҙ һуң? Нисек булырға тейеш өлгөлө башҡорт ғаиләһе? Беҙ иң беренсе ошо һорауға яуаптар әҙерләнек. Иң беренсе беҙ үҙ еребеҙҙә йәшәйбеҙ, үҙ башҡорт еребеҙҙә, Башҡортостаныбыҙҙа. Икенсе беҙ үҙ телебеҙҙә һөйләшәбеҙ. Балаларыбыҙҙы, ейән-ейәнсәрҙәребеҙҙә бөтәле үҙ телебеҙҙә һөйләшәбеҙ, аралашабыҙ, йырлайбыҙ, бейейбеҙ. Бөтен шулай итеп йәшәйбеҙ. Һәм өсөнсө инде матур йәшәү өсөн һәйбәт һаулыҡ, ныҡлы һаулыҡ кәрәк. Һаулыҡ булһын өсөн таҙа ризыҡ кәрәк. Шуның өсөн беҙ үҙебеҙҙең башҡорт ризыҡтарын күберәк әҙерләргә тырышабыҙ. Милли ризыҡтар. Милли ризыҡтар, эйе. Мәҫәлән, йылҡы ите ашарға, холестерины юҡ бит инде. Шунан һуң ҡорот, ҡыҙыл эремсек, талҡан, буда. Бына шулар беҙҙең һәр ваҡыт беҙҙең өҫтәлдә. Бәләкәстәрҙе лә шулай ашарға өйрәттек. Шулай. Эйе, шунан аралашыу. Аралашыу ул мына кешене рух ағасты һут йәшәтә ти. Мына аралашып, үҙ телеңдә аралашып, туғандарың, күршеләрең, туғандарың менән аралашып йәшәһәң, көс, энергия алаһың, күңеле дәртле була, йәшәүгә көс бирә. Мына шул татыулыҡ, аралашыу иң мөһиме. Өлгөлө башҡорт ғаиләһе республика конкурсының төбәк этабы Сибай башҡорт дәүләт драма театрында 4 февралдә үтә. Унда Урал аръягының Баймаҡ, Хәйбулла, Бөрйән, Йылайыр, Йенсура, Күгәрсен, Көйөргәҙе районынан һәм Ырымбур өлкәһенән матур ғаиләләр һынау тотасаҡ. Дилбәр Солтангилдина, Фәруәз Рафиҡов, Руслан Күмешҡулов, Любовь Карпова. Яңылыҡтар өсөн.